Okokoko ni o, make una come see wetin person dey do person o. Ewo, e don finally happen o, e don burst again for inside kasala. Why e dey always dey burst for kasala? If no be kasala, no fit be like kasala. Hey, if I tell una say e don ready, e don finally ready. When I say e don burst, e don burst. So, omo, omo, biko, wetin dey yarn? Wetin dey happen? Omo, wetin dey shele for inside Abule Egba? My country people, I come feke greet and salute all of una according to your time and location. You are all welcome back to our Facebook and our YouTube. If you never subscribe, quickly hit the button wey e say subscribe. If you don subscribe already, I say thank you. Don't forget to put on notification bell always, so that anytime when I put any program, you go dey among the very first people wey go see am. Follow me, dey share my video. Also, dey like our video because there's love in sharing. My correct, correct people, we don carry another ogbonge news come o. Hey, hey, this one is hot. When I mean hot, it's very, very hot. Guys, make una come see wetin person e dey do person o. Make una come see wetin grandfather dey do to his own generation. Because the thing na Queen May dem dey do. They don't know say dem dey do their self. Ngwa don set gonu. All set gonu. Make we see how una fit escape this one. My people, na the feke carry their wahala come. Nobody send them. They say they wan come fight Queen May. They wan come fight that because Queen May no give them endorsement. Who does that? Who does that? Because endorsement no reach their hand. Na make dem say they wan kpai their enemy. Na make dem carry fight from their house, they come Queen May compound because of endorsement. Guys, I go relax. Make I tell una the way it happen. There's no problem. All of us dey here. I go gist you. Feke, sit down, dey listen to me. Make you for see wetin person e dey finally do person. Make una for see wetin dey happen o. Greed. Grandfather na him vex go house go call him children. After the argument wey dem get for Lagos, na he go pack his soldiers. As he reach house, he say Queen May collect contract for him hand. They say, "I collect contract for your hand. How?" He say the company wey he call am. He say when that company call am finish, my people, he say na there, na him come carry am go meet Queen May. He say na him book the appointment o. He say na him even strike the deal. He say na him do everything doable. He say after when he don do everything finish, as he come book appointment, say Queen May no tell am say he no go come o. Say Queen May come keep quiet. Queen May come come appointment. As Queen May keep quiet, come come appointment finish, my people. He say when Queen May dey come, say Queen May come carry ND. Follow body, come dey look the, ah. He no understand wetin make ND come here. Na Queen May come tell am say, "Ah, grandfather, say make you no vex, say ND na him personal assistant now, na him be him manager." Na him come say, "You are joking. For this business wey he carry come for you." Na him come say, "No, grandfather, you no carry business come for me. The people told me that they call my old number when I take apply. And that old number, na you go retrieve am. When I even hear say na you retrieve the old number, I was shocked. Because I no say you to retrieve my old number." Na him make come tell am say, "Why do you go and retrieve my phone? You retrieve my phone. They call you, you no tell me. So wetin you say make I do?" My people, you see this fight, e no go end. E no go end at all. The battle and the fight will continue, guys. The battle and the fight is going to continue. Because after now, I don't know wetin we dey do again. I don't lie una. Grandfather is not ready to leave Queen May alone. He's not happy at all today. So he come go report Queen May give his children. Those ones over their kpai body. That they're not going to accept it. Láyé, láyé. They say e no go happen. My people. This one pass, be careful o. I say they carry fight, they carry come o. What to do now? They don bring fight, come give grandfather for house. Na grandfather say, grandfather with the children, they carry fight come meet Queen May. My people, no be small matter, na big one. They say the battle line. Na now they dey draw the battle line. Grandfather change mouth o, he say no go take the money wey Queen May give am. He say they must give am the 10% or 20% out of the deal that he strike for Queen May. And the problem on the ground right now, grandfather, Queen May say he no fit give you because no be you be manager. Grandfather say Queen May lie. You must give it to me because it's mine. And then we dey now, my people. That is the fight and the battle we dey for ground since morning. Everybody dey try to settle matter. So make we know wetin dey happen, where we dey go from here. My people, there's wahala. There's gbas gbos. And there is woto woto. We no know who go settle the matter. So then he goes, okay, grandfather, this is how you come pack your children come now. What do we do right now? Guys, I go tell una wetin dey ground. If you no know, you no know. People wey know, na im know. Fight, woto woto, gbas gbos, e dey ground. Grandfather prepare come with his personal idibia to come fight Queen May with his boys and his children. Nwa Chinemere, now I want to play. Share this video, guys. You want to come and fight pikin? Okay, first of all, make una ask grandfather, why did you retrieve Queen May's number? Queen May number, why did you retrieve it? Wetin dey take Queen May number take do? Why you go retrieve Queen May number? That is number one question. Number two, as they call you, why you no call Queen May? Say people dey look for am. Since you claim say na they call you, you come say, "Yes, she's my girl." Wetin una want, una come negotiate, you come sign contract for another man pikin head. And now, it's not a problem for 10%. Queen May come say he no get 10% to give grandfather. Grandfather comot. He said, "No problem." He leave. He say he come in peace and he go leave in peace. But make Queen May not think say he don forget everything, no. That he will be back. Grandfather come go prepare. He wan come fight him own small pikin. Pikin wey dem born for your, pikin wey all your children senior. Pikin wey all your children dem senior am. Pikin wey papa give you to watch. Now you wan come follow fight, or you wan follow am take make trouble. At the end of the day, guys, no be as me and una dey talk am so. Another thing na im come dey happen, guys. They come leave. Queen May know say they, e no know say they go prepare come. They go prepare come for her. They come go baff theirself. Say as they reach where they go land, Queen May go enter house, sign that check, give them immediately. Say na wetin they want be that. Queen May will give them everything instantly without looking back. They come go baff, they come go prepare come. Grandfather is not happy at all today. They say he was giving everybody woto woto because of another man property o. Because of another man problem. He was giving Queen May woto woto. They give all children woto woto. Finally, finally, people, Itutu come back for Queen May. He say now he don come back. Wetin Queen May first talk before? Now Queen May say, "Grandfather, I don't have a problem with you. I don't know why you are trying to get trouble with us." My people, there is problem, no. You see, if Queen May not give any money, he go go. If Queen May not give am, he no go go. Na so they come dey there. Wetin you come say make she do? She enter car, she comot. Grandfather follow am o. Queen May, anywhere he go, grandfather follow am. Anywhere he go, grandfather follow am. For how many days now? Guys, you will not believe it. For 2 days. Yesterday, now this matter start o. She think say the matter don finish o. Now, if no be trouble wey this man dey find, let's be honest. They gave you 1 million naira for your transport. You say na lie. You must collect. Everything must complete. Shishi. You no go comot for your 10%. Later they increase am to 20%. We no talk, they say they look am. Later, I say na today you go want the money. Still yet, Queen May tell am say na lie. So now, at the end of the day, it's finished. E don finish. They finally run mad now. Because Queen May go report to pastor. So when Queen May go report to the pastor, say, "Ah, grandfather be dey follow me since morning. See, see, see wetin happen." They come start to dey pray. They come tell Queen May say make he no go out, say grandfather carry something come. They say two children wey follow am go run mad for Lagos. My people, there is problem, no? There's wahala o. Guys, I feel so sorry for grandfather. No be you get endorsement, no be you call endorsement, no be you do anything, Nothing you do inside, you dey find 20%. As e no give you, carry your boys come fight am for house that he must give you the 20% or 10% at least. You no be manager, you no be director, no be you get company, no be you get endorsement. Just for you to come the appointment, dem give you 1 million, so you no go carry. That you must deal with am. You wan deal with am, e backfire against your children. Make una follow me share this video, love and like it, and I will see you guys on my next video. Thank you very much, and God bless everybody.